Nā, kia hoki ake ki Ōtautahi iaianei, kei te pukuriri te māngai tōrangapū o Te Taitonga, a Rino Tirikātene, kua taumātakitahitia ngā kura kaupapa e rua o te rohe kia neke ai tētahi o rāua ki te raki o te whaitua. Kei te pau haere te wā ki te kura whakapūmau i te reo tūturu rāua ko te whānau tahi, arā, e rua rā noiho e toe ana ki a rāua ki te whakatau ko wai o rāua ka neke. Ki te kore, ka riro mā te Manatū Mātauranga e whakatau. Hei tā Rino Tirikātene, ehara i te mea me neke ēnei kura, nā te mea kāre tētahi kotahi i raru i te rū whenua, ā, e tū tata ana rāua tahi ki ngā hapori Māori o Ōtautahi. Kei te hui ngā kura āpōpō, kātahi ka tuku kōrero ki te Manatū hei te rā pare.